Sayğılı vatandaşlarımız! Böylelikle 2020-nci yıl bitti ve yigirmi birinci yüzyılın yigirmi birinci yılınıñ bosağasındayız. Artıq altıncı kere halqımızın büyük qısmı Yañı yılnı rus işğali altında ve daa bir qısmı Vatanımıznıñ dışarısında qarşılamaq zorundadır. Daa bir çoq cesur insanlarımız Yañı yılnı Rusiyeniñ hapishanelerinde ve olarıñ eki yüzge yaqın evlâtları babalarısız qarşılaycaq. Bir çoq vatanperver insanlarımız ise aslı Yañı yılnı qarşılamaycaqlar. Olar işğalciler tarafından qaçırılıp öldürildiler. Böyle durum daa ne qadar devam etecegi tam belli degil, amma mutlaqa bunıñ soñu olacağından eminiz. Çünki şimdiki dünyada diğer halqlarınıñ topraqlarını işğali, uluslararası haydutlıq ebediyen veya çoq uzun zaman süremez. Bir çoq analitiklerin fikirlerine köre, eger Qırım yarımadası belli zaman içerisinde işğalden boşatılmazsa, rus devletiniñ ve eñ azında olarıñ şimdiki rehberlerin soñu çoq dehşetli ve qanlı olacaqtır. Olabilir, çünki olarıñ üzerinde millionlarca insanların qarğışları var. Amma şimdi bizim esas qasevetimiz, nasıldır bir devlet ne zaman yer yüzünden silinecegi veya olarıñ qanlı rehberleri ne şekilde geberecekleri değil. Bizim qasevetimiz ne zaman bizim toprağımız pisliklerden temizlenecek ve bizler serbest Vatanımızda özümizin urf-adetlerimizge köre hayatımızı devam etecekmiz. Büyük ihtimal, amma bu vaqialar ve beklentiler, yani Rusiyeniñ aqibeti ve Qırım yarımadasınıñ serbestligi bir-birine bağlıdır. Yani bir afta önce Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarov söyledigi kibi, Ya Kremlin yılanı yuvasına saqlanacaq, yoqsa onıñ qafası ezilecek. Keçken yıl qolay olmadı. Yañı yılnıñ başlarında peyda olğan koronavirus marazı çoq devletlerni ve insanlarnı yıprattı. Bir çoq hareketlerimiz epeyce yavaşlandı veya durdurıldı. Bir çoq Can qayıpları da oldı. Vefat etkenlerin arasında Amerikadaki diasporamızın belli insanları, New Yorkta Qırımtatar Milliy Merkeziniñ qurucısı Fikret Yurter, Amerika diasporasınıñ aktiv iştirakçıları İbraim Altan ve Amer Kızıltuk, Moskovada milliy areketimizniñ veteranı, yazıcı, ilim adamı, professor Aydın Şemizade, Qırımda ise cesur doktorlarımız Enver Bekirov ve Kemal Abdişev, milliy areketimizniñ aktiv iştirakçisi, pedagog Veda Vade Kazakova, Yüzge yaqın patriotik şarqılarıñ avtorı ve icracısı Asan Faytoncı, rus işğalcileriniñ kontrolindeki ve olarıñ hızmetçisi durumında tüşken müftilikke tabi olmağan imamımız Muzaffer Kerim ve diğerleri. Hep ölenlerge Allahtan rahmet tileymiz, olarıñ yaqınlarına ve aqrabalarına baş sağlığı tileymiz. Milletimizniñ başı sağ olsun. Amma buna baqmadan hareketlerimiz devam etti, bir çoq işler yapıldı. Bu sırada Ukraina devleti tarafından Qırım işğalinden qurtuluşı içün uluslararası Qırım platformı qurma qararı alındı. Bir çoq önemli ve güçlü devletler bu platforma qatılacaqlarını bildirdiler ve planlarımızğa köre, Önümizdeki ağustos ayında Kiyevde bu platformaya qatılğan devletlerin reberleri toplanacaq. Şansımızğa, yaqın zamanlarda Amerikada olıp keçken seçimlerde Ukrainanıñ büyük dostu ve destekçisi, işğalci Rusiyeye qarşı sert tedbirler almaya azır olğan insan cumhurbaşqanı olaraq seçildi. Yani, keçken yıl da Qırımnıñ serbestligi içün bir çoq önemli adımlar atıldı demek mümkündir. Elbet, Ukraina devleti ve ya qırımtatar halqınıñ tek başına yaqın zamanlarda Qırım işğalini qurtarılması şimdi söz konusu değil. Çünki quvetler çoq eşitsiz. Amma küçümiz az diyerek susıp turmaq, qurtulışımızı yalñız başqalarından beklemek, yalñız dua etmek, bu doğru degil. Dualarnıñ emiyeti elbet büyük, amma Yüce Tañrımız dey ki, Ey qulum, sen istekleriñni gerçekleştirmek içün eliñden kelgeni yap ki, ve o zaman ben de sana yardımcı olurım. Er bir millet veya bir devlet kendi serbestligi içün kerekli davranışlar yapmaycaq olsa, ona başqaları hiç yeterli seviyede yardımcı olamaz. Bizim şimdi elimizden kelgen şey, esas olaraq, mümkün olduğı qadar sesimizi çıqarmaq, qorqudan susıp turmamaq, hep davranışlarımıznen işğalni qabul etmedigimizi, işğalcilerden nefret ettigimizi ve serbest olmaq istedigimizi dünyaya bildirmektir. Basqılarğa oğratılan, hapislerge bıraqılğan vatanperver insanlarımızğa ve olarıñ qorantalarına daima destek ve yardımcı olmaqtır. Qırım mevzusı daima dünyanıñ diqqatında olması kerek. Biz sürgünlikten öz Vatanımızğa qaytıp kelmemizi başardıq. Ve bu başarı milletimizniñ birligi, çoq insanlarımıznıñ cesareti sayesinde oldı. Bu cesaret ve birlik şimdiki zor künlerde de, inşallah, milletimizde eksik olmaycaqtır. Hep vatandaşlarımıza Yañı yıl hayırlı olsun! Yaşasın Ukraina, yaşasın milletimiz!